Estudante husi Universidade Katólika Timorense, UCT, kongratula Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, ne'ebé sai ona hanesan aman ba nasaun durante tinan ida ona. Kinta-feira semana ne'e, Prezidente Repúblika, José Ramos Horta, simu vizita husi estudante sira husi Universidade Katólika Timorense iha Palásiu Prezidensiál Dili. Hafoin enkontru, reprezentante estudante UCT, Tanisia Morais, informa, iha enkontru ne'e, estudante sira hato'o de'it parabéns ba Prezidente Repúblika ne'ebé sai nu'udar xefe Estadu ba Timor-Leste durante tinan ida ona. Asuntu prinsipál ne'ebé ami diskute Prezidente, primeiru ami mai fó parabéns ba Prezidente. Ami la iha asuntu sira mai ko'alia Prezidente, maibé ami mai, hanesan estudante, hanesan timoroan, mai fó parabéns ba Prezidente, sai ona Prezidente ba ita-nia rai, sai ona aman ba ita-nia nasaun durante tinan ida ne'e. Oinsá mensajen? Nune'e Prezidente Repúblika mós enkoraja estudante UCT atu kontinua aprende siénsia hodi prepara an ba futuru, atu nune'e bele dezenvolve di'ak liután ekonomia iha Timor-Leste. Reportajen Selfia Nakai, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hetan informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.